Singena njalo kaloku elikhaya lapho kwavusa ilanga kulo elikhaya lenkcubeko yesintu Friday 7 January 2021. IFriday ke lulo losuku esiye siyithake ngalo start izinto sizidibanise nezinye sibone bakhonto izawutakana into ezawunceda umuntu. Namhlanje sibhekisa kwinto okubana ke ngonyaka uqala abantu besuka kwindawo abasuka kuzo siye sicebise ke ukuba xa uqala unyaka khawukhe uzikline mntana omhle. Lena yanamhlanje into does not substitute le into yokuba kufuneka uziklina ube mhle uthandeke ukwenzela ukuba imimoya emdaka esuka kwindawo ngendawo ingahlali apha kuwe nje bungumntu nje. Namhlanje sizawuthakela ukubana uthandeke kwizihlwele zakokwenu zikubone zikucacele uthi xa uthetha nazo zikuve. Senza loo nto nantsi ke into egxininisayo lena into ayisubstitute ukukhupha izinto zesimnyama imiqwaliso izimnyama izichitho ineyayo into loo nto. Ukuba uthi awukwazi uzihlanganisela khawukhangele kwezi khombo zalapha ekhaya ikhona ikhombo lena ekuthiwa yesilwane kubekho isichitho ukline mntana omhle apha sithi siklinela uthandwa zizihlwele. Phambi koba singene ke kwindima yanamhlanje sithi wena mntu ofuna ufunda ngamayeza qhubeka kaloku ubhalise nawe wena mntu othi ufuna ukwazi into ze-essential oils izawubakho loo klasi phayana ngoMatshi. Iform ke izawuphuma for wena mntu othi ufuna ubhalisela ukwazi ngazo i-essential oils. Asenzi zona xa singena eklasini senza amayeza mntana omhle ukwenzela ukwazi uzihlanganisela amayeza iziwashi uwazi amakhandlela uzazi ityuwa uzazi iindidi zamanzi uyazi buhlanganisa ntoni xa kutheni. Nantso ke into besitshayelela ngayo kodwa sithi namhlanje sijongana nomba wokubana ndiziklina njani ukwenzela uba kwisihlwele sasekhaya ndaziwe ndithandeke ndijongeke. Ukhona umbuzo ke okhe wabuzwa kwezinye zezi video into ethi ndiyakwazi na ukuba isihlwele sasekhaya kuthiwa siguqukile sindifulathele. Sizayincokola ke loo nto ngenye imini. Namhlanje sithi sicenga amathamsanqa sicenga intsikelelo sicenga uthandwa kaloku sicenga intlahla batsho kweli elingapheshe kothukela xa sicenga kubantu abangekhoyo. Nantsi into esifuna uqala ngayo ke xa sicenga izihlwele. Ubuninzi bethu sinamatyala esiwaziyo sinamatyala esingawaziyo. Ngokwasesihlweleni ke amatyala ayafuna ukuhoywa. Nantsi into esibaxelela yona abantu xa abantu bakokwenu befuna inkomo ube ungenayo inkomo uyabambisa ngebhokhwe mntana omhle uyakwazi ubambisa nangenkukhu uyabambisa ngomqombothi uthi bantu abadala into eniyicelayo isicelo sasesihlweleni ndiyasazi nifuna into ethile nethile kodwa okwangoku imeko indithathe yandibeka kulena into yiyo endikwazi ukunenzela yona. Wenze loo nto nantsi into yasesihlweleni ke kuwo wena mntu hamba apha ekhaya kweli khaya lapha kwavusa ilanga sithi asixoke esihlweleni. Awuzumisa ngebhokhwe kufunwa inkomo ibe ipokotho igcwele imali. Sithini ke xa sicenga isihlwele le nto izawuba ngu-3 step approach ke mntana omhle. Siqala ngalena esizayohlula ibe ngu-step 1 and step 2 ukuhlamba. Ukuhlamba ke sithi sizawuqala ngalena ke elula ethi fumana iyeza ekuthiwa ngumaluleke ibe yingcambu umcenge lo mntu ukuthengisela uthi ndicenga ingcambu ubuyakwazi uzombela wombe yona ingcambu uyithathe ke le ngcambu uyigximfize uyithathe le ngcambu uyigrate uyingqushe noba uyenzeni uyidibanise nobulongwe benkomo. Ayinyanzelekanga ke le nkomo uba ibe yakowenu noba yasefama ukuba yinkomo mani loo nkomo ingaske sifumane ubulongwe bayo obusemanzi ubulongwe bayo obusefresh not obomileyo. Siyithini ke le nto mntana ebhele nakho sizifumene ezi zinto zambini njeba ndigrate la maluleke nje ndimdibanise nobu bulongwe umlinganiselo ngowakho mntana omhle ungabuzi uba ndenza kangakanani. Uthi xa ugqibile ke le nto uyayenza le paste mosandithi ubulongwe bumanzi wenza loo paste ngeliyeza linda imini engathi nelanga ingaske kube shushu ngale mini. You wash yourself ngobu bulongwe uyazigibhela ngobu bulongwe. Ukuba uyakwazi nobuthambisa apha entloko thambisa kanti wena mntu othi intloko yam intle yitsibi intloko thambisa nje ubuso ingalo inyawo umzimba wonke mhlawumbi usenonganyanzeleki ubuso ingalo inyawo. Le ndlela oye uhlambe ngayo ngesilawu iyawuthi ke xa igqiba okoma emva kwe-15 minutes or so ungene ke emanzini akowenu asabanda yabanda nale nto uyishushu bezi uhlambe. Siyathetha ke yezeni nalawo pula eliyeza
isekwa yiyo lento eliyeza kwayona udlambe ke ngoku phaphandle ukuthi abantu bakokwenu bakubone, bakuhoye, bakuphe ezi zinto zifunayo. Kokwala ke emva kweveki okanye emva kosuku okanye emva kweentsuku ixhomekeke kuwe, uhlanganise la alandelayo amayeza asenza ke ngoku u-step 2. Fumana umfazi othethayo, bathi ngumfazi onengxolo, bambiza ngombiza, bathi yilathile, kwezinye indawo bayibiza baliphe neligama. Sisilawu ke esi kwimizi emininzi, fumana ilathile ibe yingcambu, ufumane umhlamba amanzi nawo ube yingcambu. Ilathile bathi liqhume ke. Ezi ngcambu, in fact la mayeza amabini ayathanda ukhula kwindawo enye. Uphinde ufumane iingcambu zempendulo. Impendulo ke sisirhwexe, not lento siyithengiselwayo kwezi shop kuthiwa yimpendulo, into yimbi. Kufuneka ibe yilento amagqabi ayo arhwexayo, bathi yingwevane ngaphaya kweli cala lingapha, bathi ingwevane uba ndibiza ingwedlana. Ingwedlana yesikhe sayidiskasa ke impendulo. Xa ufuna ujonga amagqabi ayo ithi impendulo. Sisilawu ke semizi emininzi, zizilawu ke ezi sizidibanisileyo zontathu. Uzawuhlamba ke, uzawusela, uzawuphalaza. Lo ngu-step 2. Usebenzisa njani ke lo mxube? Uyagreyitha, uyangqusha, noba wenzeni siyenza lento ibe fine. Usenoyibetha ibe sisilawu ke mntana omhle sakowenu, uthethe ucenga ucele kubantu bakowenu. Uthi xa ugqiba ngosuku lwesibini ngosuku lwesithathu esasilawu uyohlamba ngayo ngale ndlela sihlamba ngayo ngesilawu. Isilawu ke sisibetha sisibethe, sitye lagwebu, sithambise lagwebu, siyacenga, siyacela, siyathetha. Ngosuku ke ngoku lokugqibela uye phaphandle, wena mntu okwazi, uba ukwazi umntu noba kulapha ebhafini uzithi qu apha entloko, sigalela phezulu xa sihlamba ngesilawu. Uzawuhlamba ke, wena mntu ongafuni uyibetha ibe sisilawu uzayisowukha le nto besemanzini abandayo, umane uzithi qu at least for 3 days. Every day uthi xa uyohlamba uyacenga, uyacela. Izinto esizicelayo ke sicengayo sithi if kuyenzeka mazingadluli ku-3. Cenga into ezintathu, ukuthi ucenga ulendo, uthi ucenga umsebenzi, uthi ucenga usana, uphindaphinde ezo zinto zodwa. Sithini ke mntana omhle xa siyigqibile le nto sela nohlamba, senze into okuthiwa kukuqhumisa. Masiyigqibezele le ingasentla ngoba siphinde sibuyele kuyo lo sela hlamba phalaza. Isiqhumiso esi yinto esiza kuyiqhumisa ohlobo lwesibunge. Nantiya ibhola yasemabheleni ikhandiwe, ingqushiwe, le bhola inamayeza, kusetyenziswe umhlehlo wegusha. Siyayifuna uyigxininisa, not wenye into, wegusha. Cenga ngayo ke le gusha kuba sifuna into ezikhalayo apha, sifuna into ezibalekayo apha, sifuna into ezizawusilulamela. Siqala ngayo impepho. Ungabuzi ke mntana omhle uba eyiphi impepho, bhele yamaroma, yamandiya, yabona ke into zempepho. Fumana impepho ukuba ninayo ngakokwenu, le ingakokwenu yile ibisetyenziswa ngabantu bakowenu. Fumana impepho, fumana igobandlovu. Igobandlovu liyasebenza ke mntana omhle, sigoba ngalo izinto. Nesihlwele singafuni ukuphakama, sisiphakamisa ngalo ligobandlovu. Isihlwele singathi sifuna ukukuwejela, ibona ke ngokuthi esisihlwele sifuna uweja, uyasigoba. Sifumane umlomo mnandi, liyeze lihle ke nalweli. La mayeza ke sesiwancokola impepho, igobandlovu, umlomo mnandi, we've discussed them in detail. Kuyafuneka ke ungene uwakhangele. Impendulo isirhwexe naso we've discussed it, sine-picture yaso wena mntu osifunayo. We've discussed it, isirhwexe esi satsho sathi sisilawu semizi emininzi yasemabheleni. Imizi yamabhele ke usebenzisa impendulo, isebenzisa unositolana. Apha ekhaya ke ikakhulu yiyo le ekuthiwa yimpendulo. Sifumane iyeza ekuthiwa ingoba makhosi. Apha sisacenga esi sihlwele, sisangqusha eli baso okanye esi siqhumiso. Emva kwayo lena into sifake umayisa ke obomvu, ukhona omnyama, ukhona omhlophe. Thina sithi sifuna lona ubomvu, greater, wena dibanisa nala sesiwachazile. Ufumane eli yeza ekuthiwa isilawu samakhosi. Esi silawu samakhosi ke basibiza ngosibiza, sinamagama amaninzi, but elona libalulekileyo igama leli ekuthiwa yintoni? Nali libaleka ke ngoku eligama,
kuthiwa uzibuthe. Yes, kuthiwa nguzibuthe. Xa uyithenga kuzayithenga into ebupowder engathi ibomvurha. Ukuba uyozombela iyafika into ematyumtyumana, funeka uyingqushe ke yome nko, it will take ixesha, mhlawumbi kungcono uyokuyithenga. La mayeza ke onke la siwabizileyo ayafumaneka apha ekhaya, nayo le mixube seyihlanganisiwe iyafumaneka apha ekhaya. Siyithini ke lento yesisiqhumiso ke mntana ebhele? Le nto apha iza kusokolisa khona xa uyingqusha yilaa mpepho. Impepho izofuna mhlawumbi ube nesikere, uyichube because aba nezitriki thini. Asokolisa ke laa mpepho, but ngqusha wena udibanise nomhlehlo, ungqushe iyawude ibe yibhola le nto, iyawujika ibe mnyama the more uyingqusha. Uzawumane ucebula ke, utshisa, siyacenga, kusacenga laa mendo, usacenga laa mntana, usacenga laa nto uyicengayo every day, at least for 7 days. Xa usayiqalayo cenga abantu bekhaya ukuthi mabakunike le nto uyifunayo. You can repeat ke nala mayeza ohlamba, la step 1 onala maluleke abe nobabulongwe benkomo. Size ke ngoku lapho sithe hlamba, phalaza, sela. Uphalaza lo siyingaske ungamfudumezi bengamanzi abandayo. Usela lo soak ngoku ebanda lamanzi emva kwexesha noba lusuku, qalisa usela kuba kaloku zizilawo sithi mayingene ngaphandle nangaphakathi, ezi zilawo zibe lapha kuwe. Nantso ke into yokucenga esiqweleni apha ke sithi xuba le nto. Ukuba ikhona enye nayo yokuzixubela, ungayidibanisi nale, uzawuba uyayimosha kaloku le yasemabheleni. Zihlanganisele engenye uzidibanise ngohlobo uthanda ngalo. Nantso ke into besiyiphethe sithi sidibana ngomso ke mntana omhle, sithi wena mntu ofuna isikolo sofunda ngawonke la mayeza, ungashiyeki, yaqala iklasi kule nyanga kaFebruwari. Sithi wena mntu ofuna i-essential oils yeza naleyo, kanti wena mntu ofuna uoda amayeza wakhangele kule website yalapha ekhaya okanye uthumele i-SMS, not WhatsApp please. WhatsApp is too busy, asikwazi ukhawuleza siyofika. Nantso ke masiyeke ilale siyodibana ngomso camaku.